Sa nga nasulinek nga liso na awagan kas barangay Kapakakan. Kabuta dito iti pakasarakan iti adu nga mulay iti baka. Patsyenta iti bumarangay nga dito nga mulay iti pagtaudan iti dalugyo ang mapaspasamak isu nga pinasapas daket tilawag ti siray iti init iti namten iti barungan nga namnama ken nakadawan tinagan sinamar. May ipakita nga ron nga dagiti taga sinamar ken may yarik ka dagiti abuos nga nakuan rekta. Panagkikin na mayet ken pinasalimet-met para tinaldaw-aldaw panakinamet-namet ken para iti masakbayan. Nga oray no kasano diligan ken sidadaan da nga mangpasar ka dagiti palikod ti biag. Buos nga makuna babasita parswa ngem no anagem ti kababalinda dakkel a pagwadan ti inyekta. Sarabwan tay nga ron tinabara sipsipat dagiti agad-adal iti Sinamar Elementary School tay pasunodagdan no kasano nga dagiti tattaw ti barangay da ken mayari ti kadagiti abuos.
Very ever, ladies and gentlemen, our fourth contingent from Sinamar Elementary School.